Naimbador sumanen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sino nga tamod tiyo? Di ba't kaya, Borog? Hello, Borog! Hello! Apa yun di ka? Hello? Naidapan. Di nga ta Borog ngagpay sa timbawag. Wano sabal iti nakaigam iti cellphone na. Honey, asino dyan mawagkan ka? Ha? Agwa! Saan na mabal nga ibagak na katipaspasama? Oh, apay akit kita anak matlatan plasido. Kunak, asino dyan imawag? Di may isa kadagiti kasusyo tayo iti negosyo. At lang dinamag na. Kunak lano sa bali man itayan ti kinasarita. Si kakid di. Sila ka na yun nakapalpaliiwan. Mamamlatan o daawa kanya. May takot ti kunakin ka, Agripina. Naglaing kalaunay nga gipapanit ti sana nasayar kanya. Kunak matasabsabidungam lang di panunot mo. No at atapam nga da babae. Saan napanggap ti babae ti aday ti panunot ko? Itay di musungbatan ti saludsod ko. Kanya nga rod. Kunak no adaman itayan nang ipangtaken ka. Awan! Isuad di ka kumagdangdanag. Oh, nagkapwa miha. Nagapo kay Jaymol, mama. Danapan ko ginatang. Ngamit tayo sa mura kakitigay tayo. Danadlaw ko kadagiti gwardya. Niso adim magasa ka nakisarsarita kadakwad ay ti guardhouse. Anya tinadlaw mo kadagiti gwardya iha. Jak pa'y matrimuar, iso ajak ammo, no anya ti aura dagiti gwardya tayo. Napaliwan amin ang apaltog da, mama. Pasig nga kakabilag amin ang dagiti gamda itang armas. Anya, di pa ikat kasla mapanda makigubata, no agkakabilag amin dagiti armas da. Wan nga rod, mama. Sinukatan ka no amin ni papadagiti nababa nga armas da. Pasig amin na nga atidog ita ti paltog da. Mayat iha, tapno saan da tayo abas tamaraot, no adaman dagiti agin tuturad nga umay mangranggas kada tayo dito'y mansyon. Wan, mama. Gatgapo ka dagiti agkakabilag nga armas ita dagiti gwardya tayo. Sigurado lakit ti amabutang itan nga umay agbasak-basak. Tay di nakitak idi a lalaki nga imay nagispya dito'y mansyon. Talaga nalamis dito sirok ti mangga apagin inanaan. No kastoy nga umaldaw. At naimbitin kong endayon dito. Mabalin ko pagturugan. Dito yan nga orayak ni tatang. Nalawag ang mapasungadak no sumangpat. Sapay ko tanadanon na tigayim na agan runner. Kat makaisangpat itibala. Ni tatang. Ison di dimtang nga nakamotor. Nauray ko matlaing. Angelo. Baka magam dito yung sirok ti mangga agpalpalamis. Wan tatang. Dito tinangurayak ka na kayo. Tapno saan yun nga idanon itibalay no nyaman ti isang petyo. Ngagdapo iti gayim nyo agan rana. Nasaya ti papan ko kini Magno Baro. Apagisuan na pasangpet na itibalay da dagiti uro-uray na kontrabando. Adangarod na isang petyo abala, tatang. Saan lang nga bala tintin ni Magno? Anya na kita aday ti sako. Sana dito iti pangidiskargak. Tama nga numayra na nga umay na apo mo. Kat makita na dagitin sangpet ko. Adangarod amuyo anatalged apang idulinan karagita. Ada, iso alumubun kan iti motor ko tamapantan. Sa dino tatang, adayo ka di. Adayo dito eh. Wala na. Umay kan tamapantan. Honey, itaylaan na amwak asino katamgayam ti armas dagiti gwardya tayo. Wan, kat pasig nga kakabilag tinsukat ko kadagiti armas da. Tapno naturturdan ton namang sita. Kadagiti agbasak-basak nga umay iti mansyon winarubayan tayo. Mayatag kakabilag amin ang dagiti armas da.
Tabarang mabuteng ton, jay lalaki nga imay nagsisiim kada tayo dito'y mansyon. Wan, kat nasayasayat kumanwag subli ti awanan bain. Bareng matyampaan dagiti gwardya ket makamagda. Nagsaya at kit kumano makamagdangag paiso. Tapno maamuan tayo ti kinyasya sino na. Wan, dakkel ti atap ko ni Miguel. Tinakita ti anak ta. No iso nga agpaiso kat makamagdagiti tao tayo. Anya ti aramidam kan kwa na. Papaltugak kadagiti tao tayo. Anya? Nabayagan na buong ti ulok na ya, Miguel. Isungagan na dilangan no makitak na patayag Agripina. Kuna ni Pasyaw, nakita na dagiti agama ang nagkalubon iti motor ang nagpadaya. At di no nga tati napananda. Di da pa yung dimat, dito yung balay. Anya nga tati plano ti anak ko, iti umadalin na pa nagkasangay ni Angelo. Ipatuloy na nga tati plano na. Apa nagrambak mi iti kasangay ito ni Angelo. Nalawa akwe ba to'y imayan tayo, tatang? Kasano ka na-discover yun ito? Nakitak na ito'y iti papan ko pa nagpakat iti silo iti pantok ti bantay kimigaw barok. Anya? Nayawawa na kidi bumaba ako may tipatad. Katiti pa nakayawawan ko. Nakita ka kasladadak kalarukim iti masangwanak. Inasitkak ti ko nakarukim. Kat na ito'y matanakwe ba? Tinakitan. Nalawa ti unag na. Kan nadalos. Na nga to. Tam makapagtakter tayo dito unag na. Uray maturog tayo dito mabalin. Wen, barok. Napintas ka natalgad na ito'y alugar. Masay saya at manan na pagpaingan da ito Ngam tinakaipatakderan nagtibalbalay tayo kadapan nyo. Ungayam tatang. Error yung tilinaon ti sako. Sigurado amaklat ka lakin ni. No makitam tilinaon da ito'y asako barok. Error yung aruden tatang. Daita. Nagado abala kan paltog. Ginatang nyo kanina gito'y tatang. Nangalan nyo ting gatang nyo. Saan ko ginatang? Urigit intidlatan ni Magno. Anya. Nagito'y apaltog. Kat di na nalako. Sa adamanin nagsangpet a kontrabando ng armas ngayon order na. Kataglati mo't nagito'y apaltog. No di maususar. Iso ngayon na kanya. Nagsaya at ang dayjay agayam nyo. Nagkaubingan kami kini Magno. Kat sipod pa nagbarumi. Aging gaan na asawaan kami. Nasingidlat tati tumunggal may sakara kami. Takaslagkam sa tlatat ilangan-langan mi adwa. Nagsayatan. Addan na yun nagitipaltog tayo. Kan nagadupay ti insang petya abala. Pudno da ita. Ngam ti problema. 5 tayo lang ang makamo nga gigam iti paltog. Sika, siya, ni Panyo, Sibyo ken Pasyo lang. Gapot addan na yun nagitipaltog tayo. Mangsanay tayo pa'y kadagiti kakadwa tayo tatang. Daita ti kasayatan. Nga masapol a pilyuntan o asino dagiti natured. Kanatal na ti pulso na pumaltog meron. Anya nga tano kasarita tayo dagiti pumurok iti Santa Ignacia. Saan nga ta anasaysayat adagiti pinagtalaw iti ni Don Placido iti Santa Ignacia tintanto kasarita. Dagiti naikan iti daga akakadwa tayo tatang. Wen, tamakita ket napudot latta ti ulo ni Don Placido kadakwada. Tapno madipinsaan damat ti bagbagida no mapanagprovokar ti sigon nga apudat talon. Sige, kasarita tayong to ida tatang. Nasaysayat no adu ti makasursuro kada tayo apumaltog. Tapno saan na tayo ang maparmag ni Don Placido. Palto abangkis.
Talaga adyak may waksi ti panunot ko tinay baga kanyak ni Angelo. Nga danalimad a private army. Kung tinay baga na ang nakarangat dadaburog. Ay, suka di ti may nag-ispiya di ti mansyon. Kung isuda ti nakainkwentro daburog iya kimigaw. Saan nga ta nagpaspasarak lang ti loko? Parto abanggis. Yak may bus a panunrutan no apay anay baga na ti kasdekan niya. Kaslamat adu ti amunan may papan iti nalimad nga armado a pasurot ko. Banag sana mabalin ang maabuan ti asino man. Parto abanggis. Nua pahingin tantan ko tinapani di hideout. Ta nakasarita kumada kiti nakilaban na tao. Damag kuma. No nakita da ni Angelo bayat ti pan nakirindo pakda kadakwada. Nagimasentoy sinigang yung ikan, nanang. Nahalayo at talaga ti husto at timpla, ti panagsigang. Ngala, mangan kailata. Uray taado ti sidayo ita. Dahil tinuno apaltat ti magusto ka pong. Darasan dati mangan ang hilo. Tagpalpatang tubig. Sa tanto, mapan iti papananta. Ha? Ay, papanan nyo manan nga agama? Oh, kwa? Apong. Miguel, papanan nyo manan. Kwa, nanang. Mapan kami di San Simon. Tadain kam kasarita at tao. Asino tiin kay kasarita at tao? Kataan niya ti ibagayo kadakwada. Tatang, ibagata ka di kanya po. Mamuan nan tumutlang. Sunga, ibagatalatan barok. Tian niya, Miguel. Kwa, nanang. Mapan kami ag-recruit iti mayat nga agsursuro a pumaltog. Anya? Ay, susapo. Nakabutbutan. Ay, saan kay kuman amang sursuro? Ada akasla asidag kayo iti paggaan. No ado ti makaamu kada kayo nga agigan iti paltawg. Nasaysayat no adu kami ang makasursuro nga agusari ti paltog. Tapno adu kami amang nilaban kadag iti kalintagan tayo. Taita, nakarubuhat akon. Mabalin konti mapande jay hideout. Kasaritak manandag iti tao. Anakirinupak iti bantay kimikaw. Ani, nakarubat ka man. Pamanam. Agwa, Agripina. Anya ka tatibagak. Kat, apaya di ka sumungbat. Kunak, sa dino ti papanam. Adda meeting ko. Iso ti papanak. Ni, dawag ko. Mabit lang dasong batak. Ala, rumwarak pa'y nga rod. Tay nakitiayan dagiti katulong. Wan. Sino nga taday ito'y tatimat nakapunbok iti cellphone ko? Nimot kayo kadyo. May isa ka dagiti katalit ko. Hello kadyo, anya ti damag. Anya, da Miguel ka ng hello at dada dito San Simon. Kat madamatipan na kisarita da kadagiti sigo da katalunak. Agyaman na kiti da ito'y ngayon padanon mo ng impormasyon, kadyo. Sige nga rin. Bye. Umayayon ni Gasat. Tano asino pa iti ananupan mi. Isutan di may dito'y teritoryo. Hawaga ka dagos dagiti pasurot ko. Ibagak. Nga dito'y San Simon ti pabirbirok ko kadakwada apatayin na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nukas tangarod. Umay kay tu ide kimigaw. Tasanayon na kayo kini Anghelo a pumaltog. May mait lang nga adu tayo makasursuro nga agaramat iti paltog. Tapno saan da tayo basta mairuruman dagiti mananggun daway at tao. Gusto ta ko na, Miguel. Anghelo. Tangay na ibagatan ti gagarata karakwada. Ken umanugot naman. Agawitan. Mga tatang, tama nga numatektekanan nga agururay dagiti kakadwa tayo. Amapan mangsangat kadagiti impakat yo asilo iti bantay bimaboy. Nadanala dagiti silo mingaling ho barok. May tuloy ti panang silibrar tayo iti kasangay mo inton sumuno apikat. Ore saan ang tatang? Taado ti pakakumikuman tayo. No awan tinaala dagiti impakat may asilo, kapilitan na simple lang ti panakarambak ti kasangay mo. Ngam no adda na ala na, namnamaem abongga ti panang silibrar tayo. Tignayan dagiti kakadwa. Kat madamdaman ton na mapana kijay hideout. Dito'y kulatan nga gura iti awag na. Oh, honey, kunak man wag dardaras kay tay arumuan. Kabaging gaita. Ada ka pa'y matlaang dito'y balay. Aqua, anya nga tatirason ko. Oh, kat di ka ba't makasungbatan? Kunam itay, maladaw kan iti papanam. Ngam, di ka pa'y matlam makakuti. Nagbabawi ako na mapani ti papanak ko ba? Anya? Iswaso kataglangan ti pagananay ko iti para balaya Agripina. Saan ko ang maaawatan dagiti tigtig na imunudad tumaplasido? Takasla saan mo ang mapagsusurot dagiti aramidem? Patwa banggis. Di lamad-madlaw mo manan ako na. Sige, panawan nagpailaan. Kaya't ko ti agbaybay sa tapno na wayaag nga agpanunod. Anghelo, tangay malabsan tamot lang ti kampusan to anak kay tanaman day dinanang mo. Dumagas ta pa lang. Mga tatang, Inton sumunon nga daw ti kasangay mo. Isumat ti anibersaryo ti papatay ni nanang mo. Kanisupay ti aldaw apan ang papanaw kada kami idi ni Don Placido. tiawanan bae na Don Placido. Dong tengto ti aldaw as singirak. Mama, tiyak mo katrumor ni Papa Itay? Nagbabawi iha. Isuasaanan na nagtuloy iti papanan na. Pudno nga tati atap na, ani Miguel, ti mangipangpangtakan ko ano? Ay, diyakan mo iha. Taadumat dagiti manggurgura ken kuana. Sa bagay, idi mayor pa ilang ni Papa. Masansan idi na makauawat iti distress. Wen iha. Nga magkadagito'y laagmat nga adda na kaiturad nga imay nagpaliiw kada tayo dito'y mansyon. Ay, kasla jackpot dyan, ani Miguel, dahil di nakitak. No saan nga iso? Asino nga rod iha? Dahil tati kayat ko adoktalan. Kasano ko maamadoktalam? Idinto nga impakaam mo pa'y adagos ni papang mo kadagiti pulis da idi apagtag. Nga maging gaita, awan pa'y matgargaraw da. Sapay la ko matasong batan ni Pugak tiyawag ko. Barang nagkita dan kada Anghelo. Dayta. Hello, Pugak! Adda kay ka din dita San Simon. Nasayaat. Anya? Saan nyo anaabutan nila? Paadwa panggis. Sa tino nga rin dayan da? Sige, sige. Birukin nyo ina. Padyag at datapay lang iti San Simon. Anya? Iti kampusan do ti pagturungan niyo. Tabay! Wan gaya man niya. Amangan no ti magas day ti tanam day ti amira. Sige, darasin nyo nga ron ti papan.
Bareng ijay ti pagkakitaan nyo kadagiti agama. Nanang, kasangay ko ton. Nagragsakak ko man. No da tayo amin timang selebrar iti kasangay ko. Angelo, umaykan, agawitan, dandanin gudwat oras ti kadata dito'y Campo Santo. Umaykan, Uwan tata. agawitan. Kung kita nang! Oops! Sino na giti mong palpaltog ka na Angelo? Abay akayat data patayan. Imbag ta nagsukot a pantyon to'y abay ti tanam day dinanang. Napatay data kuma. Ngawan to'y naglingadan ta. Uwan nga ron. Kung saan tangay palubos, ada tati madisgrasya Angelo. Lumaban ta. Ay maglakit din. Tanakay ruaman tayon ti agitugot iti paltog. Adalat tayo sarang takadag ti kalaban. Uwan marok. Timakder dyan ang paltog ka na itay. Sika timatay. Saan ada kami ti basta mapatayo? Mama, nagdangat kayo ka din iti radyo? Saan pa iha? Apay ka di? Ada ka nagpipinalto iti Campo Santo. Sino dagiti nagpipinal to giti Campo Santo? Ada ka di nagipumpon kat nagaapa dagiti nakipamumpon iha? Awan ka naman ti pamumpon, Mama. Ngamnapan ka nun iti dagiti pulis. Simberkwensa! Tila addan ang mapaspasamak iti ili tayo. Sipod sabalin ti mayor. Mama, nimot pa pa di nagdardara sa tapan naglugan iti kotsena. Papanan na nga ta. Placido! Sa dino ti papanam! Saanan anang italtalak, Mama? No kaano pa'y nga danay padamag nga agpipinaltog. Isumat ti panakairan-ranana rumwar. Wen nga, Rod. Amang nga numapan mo't Agustyoso iti ayan dagiti agpipinaltog. Isagsagmak na laang ti karadkad na numapan. Anya kumat maganab na numapan makiusyoso. At dakon dito'y hideout tayo, Pugak. Kumusta kayo di na Campo Santo? Ano ya? Duwante na tayo kakadwayo. Patwa bangkis, saan na mabalin? Ano ya? Kasapulan nyo ti back up? Dudwa lang ti kalaban nyo nga magkidaw kayo ti kakadwayo. Saan na mabalin? Nakapsot kayo launa yan. No di mapatay da Miguel ka ng hilo. Sige, bye! Salbaga, nagkidkid daw day di tumulong kadakwada makirangat. Ngamno ko na nga awan ibaon ko. Sa awan ti mapan. Duwalang ti kalaban da. Patwa banggis dagiti menal. Diyos ko, apay nga ta magandanagan akmanan. Oh no, at kaman nga ta na kay pasungal ngalan arangat da Miguel kin ang hilaw. Ay, Diyos ko, salwadan niyo ko maida. Awan ko matidakas, ama pasamag kadakwada. Sumampit dan to kumamit laang asikakarag ka, Diyos ko. Paspasaksakan naman ng tinaglingadan tayo apan tiyon tatang. Ado dagiti kalaban ta Angelo. Ang mga numay busanta iti bala. Uwan nga ron. Dakasan no may busti bala dagiti paltog ta. Angelo, sana kinatakrot kag sanod iti laban. No kasta, agsalod tayong tatang. Wen Angelo, delikado no makipinaw ta makilaban. Sige, agsalod tayong ron. Wen, agkaradap ta ako mamang karagiti pansyon. Tayo so ti agbalin akalasag ta karagiti kapusor. Sige. Kamangan tayong ron ti karokbusan iti abagatan ti Campo Santo. Ija ti pagnaan tayo maglibas.
Patwa panggis. Kung nag-updatean naklatan ni Pugak iti laban da kada Anghelo. Hindi mo tanong mawag. Matay na siguro ang senyor. Patwa panggis. Duwalaan ti kalaban da. Iso dati maabag. Hello, Pugak! Siguro, at damat na napinta sa damag ngay padamag mo. Tay taka lang umawag. Hindi? Dag sa damag na to. Patwa panggis. Anya man hindi padamag mo? Hindi. Damigil ka na Anghelo nakalibas na! Miguel, Anghelo, itay pa'y agsalsaludsudak ka na kayo. Namapay adiyo kayo ti agsaw. Aniya tinapasamak, taapay anak karugruget dagiti kawusyo asimbang part. Tatang, da kayon timang ibagakan ni Apong noon niya tinapasamak. Ina ko nagsukat. Madayon yung anak mo, Miguel. Ay, Anghelo! Aguray ka! Di yung pa'y sinumbatan, dagiti sa lunsod ko! Anghelo! Saan yun na po kawan ti apo ko yun, Hanan? Siyaklatan ti mangilawlawag no apay akastoy tinakita yung alangami si Mangpet. Wala, dumngag kayo, tasalay sayak ti amin. Dudwa lang tinakalaban yung dua tinatay akakadwayo. Uray ko manusa na nakalibas da Anghelo! Magpaputok, senyor! Kaya mo! Kasi katibalto ka. Sana, senyor! Inutil kayo amin. Nakadado kayo. Gimpalubos yun nakalibas da Miguel ka ng Anghelo. Salbag. ka nasikap na, senyor! Manaldag de. Kasi ka, saan mo nadagdagan ti pungtot ko? Taamangan no si katibalto ka. Aniya? At gamanan nakarangit yaw? Kat iti kampusan to, tinaglalabanan yaw? Wan, Hanan. Ay, Diyos ko. Kasan no adda na tay kada kayo nga gama? Ay, agmauyong at lakit ti Miguel. Manangasi ti Diyos, Nanang. Saan na ka mabaybayan kini Anghelo? Sino nga min ay dagiti nakarangit yaw? Awan tinala si mi nga uray may sa kadakwada, Nanang. Ngamdakil ti atap mi. Apasurot ni Don Placido dagiti nakarangit mi. Ti awanan ba na Don Placido? Talaga apasurot na nga ta dagiti nakalaban yaw? Adda ka di pa'y sabali ang makaramid iti kastoy abanag no saan langan ni Don Placido. Nagbalinan asiit iti dalan ko da Miguel ka ng Anghelo. Isanas kan ang may walindam iti dalan ko. Sino nga tamad na ito yung umawawag? Hello! Don Placido, Sino ka? Anya ti bagam? di na ka din may prosesan. Imawagag idin ka na kayo. Pato ka panggis. Si Kani Anghelo. Well, agyaman na. Tamay prosesan dakpay. Salbag ka. Dagal ay tisango kita'y payalinig iska akas lakoton. Anya tiga po na, tapnulig isang dak. Adon ti atrasom kaniya. Da kayo kan Miguel nga amam. Isut ka po na, akayat na kami nga ipapatay ka rin pasurot mo. Andrea. Okay, di ka maksumbat. Anya ti atraso mi ka na kayo. Tapno kayat na kami nga ipapatay. Anya ti salsaritam. Kakayo lakit di kakin tao ka rin ng palto-paltog ka na kami. Idada kami di kampusan to. Diya mo ti salsaritam. Saan kayo nga gindidyang mo pa itong Placido? Anyat pagkuram. Apasurot ko dagiti nakalaban nyo di kampusan to.
Ha? Amuglatan. Awanam mo kiti magbagam. Ngam sa bali man di malagip ko. Ni Miguel, ti atapa ka nag-espiya dito'y mansyon. Ngam no saan nga iso? Mabali na si ka. Awan ambok iti dayta. Ha? No si ka man bilang tinagsiim dito'y mansyon. Saan mo nga ulitan? Ta sigurado apatayin da ka. Dino nga tamanan tinapnapanan dagiti agama. Kaapayajak na sangputan ida dito'y balay iti panagkapok iti waeg. Naminduan adaras nga ada nakaranget da. Ibaglakit din nadamit paltugdan mabalindamit apang salat niban iti bagbagida. Katla sa anak apapor, amang sanay dapay kadagiti kakaduada apumaltaw. Nakasla, umar-arubayan lat tati paggad kada kami. Sipod amon na Miguel ken Angelaw ti agigam iti paltaw. Sino dagiti sumungsunga da lalaki nga agturong dito'y balay? Ay, Diyos ko, managdagdagis da kita na sumungsungad. Numuna ta, nairan na nga awan da Miguel kini Angelaw. Nanasalam! Kawanak di may sa kadakwada. Amunag. Dagiti gayam na paninawis da Miguel ken Angelo dagiti sumungsungan. Ay, yamok no tulisan itayan dagiti umas-asita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagdakkel to'y alingo anaala ti palabog yu tatang. Wen barok. Kat nalabon matlang ti panagrambak tayo iti kasangay mo inton mikat. At dan pagdadayan tayo. Uwan tatang. Ket, agyaman ka na kayo. Ngam, umuna kalatan nga gawid. Tadakamlatan kada pasyo. Sibiyo ken panyong ti agbati dito'y bantay bimaboy. Amang parti itinaala tayo ngaling. Uwan tatang. Tama nga numadanagan itan niya apong. Nang runa. Kat di namat amo nga imay tayo dito. Nabayag ka din nga da kayo dito kimigaw kakadwa. Buwanang ilo. Pasensya kayo, no naimber na kayo. Ano niyo man no? Napatagad ako. Surutan dak nga rod. Mapan tayo iti lugar ang natalgad apang isuruan mi kada kayo apumaltog. Itatangon! Adda pa lang iji bantay bimaboy. Umay tulatan iji papanan tayo. Pato abang kisa. Saan napapunas di panunot ko, tinaibagakan niyak na igengang hilo. Kunadakit din na pasurot ko, dagiti nakalaban da di kampusan to. Ngam, agbay sumat kiti. Ngam kasano nga muda kinibigay la pasurot ko, dagiti nakalaban da. Wano, agpugpug to lang. Dagiti salbag nga agama. Isuda at talaga ti kibor. Isuanas kan nga iti kabitan na banawan. Ulitag kan ulitag tumanan kan ulitag pay. Masapol amatay da. Oops. Talaga nagdagsan. Imbag ta nakadahanon tayo kakadwa. Sige. Mabalin yun di mapanaginana ka dagiti kalapayo. Pasyo. Sibyo. Panyong. Tamok anabannog kayo matunay akas kanyak. Naimbag langan. Tanaanos dagiti kakadwa. Mayat tayo mga
nakikaruba kada kami dito kimigaw. Iti kasta, ada kadwami kini ang ilo, tunggal ada papanan mi. Miguel, Ah, patay ka nakasako, abinaklayo kada pa siya. karnit alingo nanang, nakaalat ti silo mi, kat pinarti milatan ni jabantay. Tanalaklaka ti panang ibabami, no karni ngay salog mi. Papay, dakkel aya, kauray mitla napnon tasako iti karnay. Wen nanang, talaga adakkel. Iso nga damang talangan pagsasangwan tayo intun bigat. Apag isaw, ti kada dito'y kimigaw, dagiti inawis siyo, amayat nga agsursuro, apumaltog ganakaw. Oh, Adu tayo mutla amang selebrar, iti kasangay ni ang hilaw. ni, kat, sa dino tayo da, nanang. Inawis ida ni ang hilaw, anapanan iti lugar, apag sursuruan nyo kadakwada. Dumanon kan tulad ta ni Jai Baraw. Wen nanang, Ay na, napalalo laki din ti danag ko, idi mapasungada kay Miguel. ha? Apay? Kaputa, saan ko anay lasin idadagaws? Kaya mukot. Tulisanan dagiti sumugan. Tapasig da amin na lalaki. Dagiti matgaya minawis yaw. Nasaysaya at numakasurusuro damot a pumaltog, nanang. Ay na Miguel, imula mo. Kaslag tibtibayo ti barukong ko. Iti da ito yung agdang yaw. Tagasla, adadakal alaban ngay sagsaganaan yaw. Kaanon to may agriport ni Burog ti trabaho na mama? Jak mo iha. Tatunggal damagak ni papang mo kat kunana ang mabayag pa'y. Ingat kaano, dahil akabayag. Saan nga ro damay baga ni papang mo no kaanon to ti panagsubli na? Ang mga nung awanan ti plano ni Burog nagsubli. Anya? Saan nga ta napaguran ni Papa? Isa nagbakasyon? Ay, kahit tatisan kong amo iha. Aga, baybayam. Damagak tuman kit diya na imbag ka ni papam. Wen mama, ang mga natnugin mura ni Burog. Isa saan tayon ang mauray nga agsubli pa dito'y mansyon. Kasti ti umno paraging gamit ti paltog kakadwa. Kasti mo ti posisyon. Nadda sirigan nyo apaltugan. Kalpasan na, patangkanin nyo dagiti takyag yo. Apaman ama sirigyo na imbag ti target yo. Kalbitan nyo tigatilyo akastoy. Natinag ti buka ti mangga. Ngilo. Saan lang nga radyo ti makita yo? Apaman abu may bayag ti panang sanay mi kada kayo apumaltog. Ani, isardeng mo kumadaytan apa naging inom mo. Nabartakan. Sa nagbayan na Barta Kulay, Agripina. Bayan naglaang te busak tinagyan te botelya. Anya, agam, adupay dayta. Ang mga no di munton amo ti laod kanday, ano mainom mo amin na. Adulami na sasawam. Sa nabali basta mukti abagatan. Pakadanagam kumaya. Tawre maparte ka kadadak madito'y ka nasing pata. Sa bagay, disiplinado ka matkit dilat tagaw ray mabartag ka. Sobat. Ti pagdanagam numabarte ka kat sa bali di panagkitakin ka. Ang mga noy di panagkitakin ka kat broha. Dahil dati madi Agripina. Isuabayan lang ang mangibos. Ito'y ninumagngara. No isuti ko na bakit makaamo ka. Agam, adaman gayam masaludsod ko. Anya ta ito? Mas daw kami ka ni Chloe. No apay adi matlaag report ni Burog dito'y mansyon. Iso adamagak man kan ka. No adda kinagura na. Iso asaan tayon amaura nga agpakita kada tayo. Pato abangges. Awan ginura ni Burog. Apay nga ro na di madla pumasyar dito'y mansyon. Nga uray nakabakasyon ako nam. No kasjay nga awagan mi. Di mat-agring ti cellphone na. Dayta tiyak masungbatan ngem ti masungbatak. Nagbakasyon nga ro, Agripina, apay ko mga agripot si kakit debat. Ibagam ko mati agpaiso, tapno saan may asagsagan ti panagsubli na. Apay ayak ka iliw yung launay ni Burog.
Kunak ba ta nagbakasyon lang? Iso at diyo kumaikan iti sa bali agay papanana. Mayat, kasta ti umiso a posisyon timang paltog iti kalaban. Luadda kayon iti pagad, nanding. O sige, ipasublat mo matapaltog iti sabali. Tapno mapadasan nyo amin ti agigam iti paltog. Tatang, Am, tangay da kayon. Itad yung matapaltog yun. Tapno sagdudwat yak sanay. o sige. O, Ricky, adto iti paltog ko. Nanding, itad bumot ka ni Vincent na paltog nga dakan ka. Nas ka na mapadasan yung amin itatag paputok iti paltog. Mama, nagdamag kay ka din kini papa iti may papan kini burog. Wadiha. Ngam ko na namat ngawan ti kinaguran ni Burog. Apay nga ron dadi tayo matla maoray niya agsubli diti mansyon. Kanapay ka na anak ka off ti cellphone na tonggal umawag tayo kan kwa na. Anya nga tano, intan tulaang ni dya lugar da iha. Wan, saan tayo mo't nga mo ti balay da? Nga oray mapantayo ti lugar da. Di agda magtantulatan no makadanon ta iti address anakalanad iti biodata na. Sa bagay, mayatnat mama. Iso na lang tadayo ti lugar da burog. Matuntun talat ta iha, tadamat address na. Wan mat kit di Kaano nga rin ti papantayo? Di orayin ton bigatan no masangom iha. Sige, ngam saan tayo latan nga ibagbagakan ni papa? Tanadaman ilimlibot ni papa may papan ka ni burog. Nadardara sa maduktalan tayo. No di na maamuan ti plan tayo. Sige. Ilimad tangarod kan ni papam ti intapan ang tuntom iti lugar kan pagtangan da Burog. Pato abanggis. Nagatatapan dagluy ka nagripin. Nga dadaga sa napagtang. Isuadi pa'y lagsubli ni Burog. Anya ka na tiyang ramida. San amabalin na badugtalan da na napaltugan iti ni Burog. Tanumamuan da anay pasungal-ngal da iti rangit. Sigurado ngagpalutpot da gripina. Kadamangan no isundon di panggapuan da nga gatap nga danalimad at taok nga armado. Miguel! Ayaban yon, dagiti kakaduayaw. Mangantayon, nakaidasara kaon. Winanang, inayabaan na ang iloy da. Di magasdang amin, iti kalapaw da pasyo. Wala, agtugaw ka nga rudan. Muna kalatan amangan, anak ka. Winanang, nagimaskit din to'y linuto yung asidatayo, nanang. Lauya ako ko di alingon. Well, isulatan tilinuto kasi datayo. Nga uray, no isut may sagana ako na para inton bigat akasangay na ang hilaw. Ado di karni, nanang. Iso mayat da ito'y napanunot yun. Alina uyalatan ti upat ako ko. Ta iso ita ti pagsasangwan tayo asiday. Mama, Oh, anya ti ibagam, apay ngay masidag ka. ni papa, rimor pa ilahan nga oray no nabartag. Anya, sa dino tinapanan na. Diyan ka mo. Kamakamag kumay tayo nakita ka ng pandimugan iti kotsena. Ngam nagpandar mo't adagos kat pinmanawan. Bayam tawagak iha, kat damagak no sa dino ti papanan na. Aday baga ka na kayo. Isuadom nga kayo. Imayak dito'y hideout. Nga oray no nariknak ti bardag ko. Tagdamdamagan kanyak dagripina. Nuapay adi mo't lang nagreport ni Burog iti trabaho na. Iso nga agsubli kayo manan ni Jackie Migaw
Kat birukan niyo ni Burog si Bibiyag Manwin no na tayo. Ngambarang si Bibiyag pa lang. Sawarin niyo amin, mababali na pakabirukan niyo kayong kuana. Kat numabirukan niyo, ipagamuyo kanya kadagot. Sapay la kumatasong bata ni Placido ti awag ko. Nilo, Agripina! May iliw kanyak, tayo mawag ka. Anya ti sasawam, sa dino ti ayan mo. Napay nga ron na damdamagam. Kaya't kula ang amaamuan. Tapi manaw ka manan dito'y balay, adi ka nagpakpakada. Kunak no, mailiw ka lang ta kanyak. Di ka ba tanagan ta? Sang patangga Agripina itun madamdama. Adalang napatang ngay na si Kaso kiterwar. Anya kumati na si Kasom. Di mo ibaga may paggapitin negosyo. Tasyakmat amin ng timakaamo kadagiti negosyo tayo. Sana na mabalain mo no sana na naskan ngay bagaganga. Sige, bye. Inidip na ti cellphone na. Anya nga tati ko na ngay na si Kaso na. Ada ka di aramidan ti asawa ka di mi amo ka ni Chloe. Wala. Agpalpakay nga ron bihita sa tayo tumanan ituloy tagin sayo. Tatang, naibitin kong dagiti lata pag-practice ang da pumaltog. No kasta, mabalin man na. Wan tatang, uray saan daw na makapalpa. Tasaan mo't anadag sa natrabaho ti Mang Kalbit iti katilyo. Kakadwa, rugyantay ka naman ang dagin sayo. Jojo, si kamot ita ti mangipakita iti laing mo pumaltog. Oh, at iti paltog ko baro. Awata mo Jojo. Kat aramidam na iti amin ngayon bagakkan ka itay. Kalpasan na, kalbitam ti katilyo. Wanang ilo? Ha, sa bali ba't tinagpaputok? Ije abanda tinagapuan ti putok. Na sino man dadya nagpaputok. Dinalapad-padasan ng timanggulo. Tasaan ko nga tasan. Nagsasarungon na iti putok, iti nagapuan mo't lang ti muna itay a putok. Tatang, ni Sebio di agtartaray nga umansinig dito ayan tayo. At dalaki di manin kalaban tayo, Angelo. Mama, tangay awan ita ni Papa dito yung mansyon. Nasaysayat no itan ti panangaramid ta iti plano ta, apan ang birok iti pagtaangan da burog. Wan, mayati ha. Taure adayo ti lugar ta. Matuntunan talata. Sapay la kumangarod ta makita ta ken makasarita ta ni Burog. Kat na matuntunan ta ni burog, damagak to gen kwa na. No apay ang nagbakasyon, andi man na nagpakada. Dakkel nga rod aburbor tsa kanyak. Tibig lalatan apa nagsardeng na ang nagtrabaho. No adda ginura na kan ni Papa, di naman na naibagbaga kada kayo. Wan nga rod, kunamat ni Papa mga awan ti sakit tinakam ni Burog kada tayo iti panagbakasyon na. O sige, maamuan tayo ti gusto. No mabirukan tayo ni Burog. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dumanin na iti armado anay sarong dito kimigaw, Miguel, ang ilaw. Uray aduda. Kabaalan tayo idaparmakan, Sebio. Angelo, tinasayat, pagawidon tapay lang nagitag sansanay kakadwa tayo. Iti kasta, saan da may ramraman itirangin. Nasaysayat pa'y tatang. Nang runa, kat saan da pa'y anasanay pumaltog. Kan awan pa'y intud ta apaltog da. Kakadwa, napaggat ti pa na kay sarong manin nagiti armado alalaki dito kimigaw. Iso nasaysayat nga agawid kayo pa'y lang, tapnudi kay may ramraman. Tulungan na kayo, Miguel, Angelo! Saan pa'y ngay tati umno apanawan ang makitinulong kayo kada kami? Agsansanay kayo pa'y lang. Adu pa'y tisaan nyo nga mo no addarum so aranget. Iso nasaysayat, no agpakni kayo pa'y lang. Chloe, nasalsalan da ito'y alugar ngay mayanta. เว้นงารถมามา
Dito yan ti lugar da burog. Barrio Santa Ana. Birukan tayo ti Sitio Marciana. Saan samat at agad ito'y ni Burog? Tay nagsardeng tanang damag, kat di na kanumat am mo. Naikamkamang na kanong amin dito eh. Kasta timbaga dyan nagdamagan tayo. Di cellphone ko, agri-ring. Sino ti mau awag? Ni papang mo, iha. Anya nga ti bagana? Tsak kaya tasungbatan. Apay mama. Anya ti makagapo. Amang ano ang damag, no sa dino di ayanta, kat may kaglis ti dilak abir-birukan ta ni Burog. Wan amang ano kaungat na kayo tumanan na di yung sungbatan ti awag na. Uray isukat masansan matadi na kaya tasungbatan na kitiyawag ko kankwana. Isu balang-balas laang, iha. Nasayata nagtungpalngot lang nga dagos na giti kakadwata ang hilo. Nga gawid na pa lang. Tadi na pa iso, apang panunutin ta no bumara tirangan. Tatang, nasiputan sa dagiti kalaban dagiti kakadwa tayo apim manaw ditoy. Umay ka ang hilo. Inta kita ni ida iti sinurot na adalan. Kumlad kayo. Saan yung itong raraw dagiti ulo yung? Paklab! Agresibo na iti kalaban ang hilo. Sana mabaling nga ti matay ka dagiti kakadwa tayo. Labanan tayo na. At damang palpaltog ka rin iti kalaban tayo. Dapasyo, sibyo ken panyong. Isuda dagiti marayat. Nasayata dadan. Adan kadwa tamang salaknib ka rin iti agawi na kakadwa tayo. Wadatan, ngam ti dakas na. Adda na tayo kadagiti mayat nga agsursuro a pumalto. Masapol ang maiawid ti bangkay tinatay akadwata. Tapno may payan tayo mutlang iti disinti apa na kay masayag. Anya ti kunambugak? Ngay pasungal-ngal kayo manan itirangat? Manan? Sino na kiti nakalaban niyo? Pato panggis. Dagiti agamang ang hilukan, Miguel. At dapay sa bali ang kakadwada. Nukasta at damutin bunggoy dagidjay nga gama. Anya? At hapon niyo abalod da ni Burog? Saan na mabalin? Nukasta man bilang masapol ang may salakan niyo ni Burog. Sigurado at delikado tayo amin no mapagpudnoda ni Burog. Dito'y nga tanti Sitio Marciana nga impatuldo itay dyan nagdamagan ta, iha. Wan mama, dito yan. Naibagbaga kadikan ka idi ni Burog tinagan ti amana. Tabaran no ad-adda nga ti amana ti am-amuda dito'y. Irwin ka no tinagan ti amana mama. Agbabay and sell ka no kadagiti dingwan. Lukas ta. Isu nga rod ti damagan ta no adda masabat ta dito'y Sitio Marciana. Mama, adala kayo nagtugtugaw ijay. Iso ti pagdamagan tayo. Barang may bagada no sa dino ti antibalay da Burog. Saan da kami amabot-butang dito teritoryo mi? Adaman na tamaan ang ilo. Kunak no saan da sardengan dagiti pinagawid tayo kakadwa tayo karagiti balbalay da. Naimbaglangan, tada ragiti kakadwata at imulong ang ilo. Sapal ako ma, tawan ng surut karagiti pinagawid tayo. Kat natalgad da ang makaawid karagiti balbalay da. Ang dati may saydjay asumirsirip, matay ko. Napuntaan nyo, tatang. Iti kaadaman ng tinatay akakadwada. Inot dan ngagsanoda ang ilo. Masapol ang maabog tayo ida apumanaw dito. Saan tayo sardengan ida? Anya? Da kayo tinagsanod? Kuhapal to apanggis. Kasanulangin ti kinasiglat dagiti nakalaban nyo. Tada kayo tinapagsanod da. Anya?
Liman tinatay ka na kayo? At naman ang tigura ka na ganyan nga agama. Kaya't ko akam maganyon to ida si bibiyag. Tapatayik ida babae niti inot nga ipapatay. Kamautyanan ha? Natuntun tayo matlangan ti balay da burog, mama. Wala ngam awan sama ti tao iha. Itay pa nga tuk-tuk-tuk ta ngam awan matlangan ti umay magilukat iti ridaw. Apo! Umay kami man! Burog! Ada kami kin, mama! Burog! Andan arim padat nga umasidag iti ridaw iha. Ada matlangan tao madanon ta. Barang ni burog daytan. Ha? Anya ti masapul yaw, apo. Ay, ni Burog. Ay, dito'y kadimatlaan ti balayda. Ay, uwan. Ayan na garod. Kaya't mi ama kasarita. Na kami dagiti pagpapaayan na nga amo na ija mansyon. May mitinunton ta nagpakasyon na di nagpakpakada ka na kami. Kat masagaan kami una yan iti panagsubli na. Ay, awan dito iti anak ko, senyora. Sa dino nga rod, ti ayan na. Saan damot nga imbagbaga ang bakasyon? Sa dino nga rod, ti ayan na. Kunana ka no iti asawak nga agbakasyon, tanda na patag nga si kasun na may panggap iti pamilyayo. Ay, sos, nabayagan, asaan nga imbay dito, senyora? No kasta, inulbudan na ti asawak, nga isot nang ibagaan na nga agawid pailaang dito'y balayo. Mama, saan tayo nga mo no ni Burog tinagulbodo no ni Papa? Kasarita yun to ni Papa. Nauli magkantiyag lawlaw tatang. Awanan na iti kalaban. Nagsanugdan. Aslasaanan, ngagkulpa itay dagiti kanalbong ti paltog ang ilo. Ni Panyong tatang. Agpay-payapay. Mapantayo itayan na. Ada sinakroy na tao manipod iti naglingadan na itay apon ti mangga. Kitaan tayo. No, sino di sinakroy na? Nasugatan lakit idayjay gapu itirangat. Ay, Diyos ko. Ang nadagituyan na mapaspasamak, Miguel. Ang nervyusa ko na yan. Iti masansan apan na kay pasungal ngaliw iti ragat. Manangasi ti Diyos nanang. So adi kay kumaunag dandanang. O sige, agawaan yung kiting agasan ti sugat ti maysa karagiti kadwa tayo. Ibaglakit eh. Narabaw laang ti sugat na ikaw. Kunami lakit din numatayan. Ang nawanan mo't lagayam iti puot. Gapoy tinalaos ang nervyos na iti panagsayasay ti dara na. Naiturog na niti panangagas ko iti sugat na. Adalatan na tayo. Akakadwami nanan. Suntutin kam kitaan kini angelo. Intun madamdama. Manot na tayo akakadwayaw. Talo dagiti binaklay dagiti kakadwami abang kaya nagawid. Nanang. May kapat kumanik ko. No saan anakalingad adagos iti paltugan na. Asino ka di man ang dagiti nakalaban niyo, Miguel? Dagiti pasurot ni Don Placido, nanang. Pagkunaan niyo, Mag. Gaputa na ilasin mi jay maisa kadakwada. Kadwa idi daburog anakilaban kada kami iti kalabas. Diyos ko, sigurado, adida kay laki di sarda nga, naging adida kay mapapatay baraw. Saan kami ang mabuting nanang? Isuda ti patayon mi, makiinibos kami kadakwada. Pasig kayo amin nga inutil! Di na kanawanta ang mga nuda kayo ti paltuka. Kasanulan yung tikinasiglat na giging agama. Tapayad na kayo pa'y tinagsanod, idinto na nakadano kayo. Kinuray ko ano kasta,
No dati natay ka na kwada, katawan natay ka na kayo! Saan kaya nakasangpot ni Papa, Mama? Isu nga ta tinagulbod? Wano? Adamat kit di babae da ijay aburo. Kat isu tinapan na dinanaan. Tila mapampanunot yun, Mama. Saan tayo nga mo no kastang? Kaslasan mo't ababairo iti panagkitak ni Burog. Sa may isa, napintas ti asawa na. Impakita ka niyak idi ni Burog tiladawan ti asawa na. Nukasta. Patyam asan a babae tiga po na nagpukaw ni Borog? Wen, Mama. Iso nga dalaki ti sabali abang kagapuno apay ang nagpukaw ni Burog. Urayan tangarod ni papang mo. Kat isu ti palutputan ta no sa dino at talaga tinapanan ni Borog. Tapay kat adi nagpakada. Senyor. Gusto na ito na ba nag-ininom yun? Paldo abanggis. Didak man natibain. Kaya't ko ti babartek. Baka ring masibsiban ti pungtot ko kala kayo. Wan kayam. Nakakali kayon iti pangitabunan nyo kadag iti kakadwa tayo a pinatay da Anghelo kan Miguel. Senyor, what? Ibalos tayo ti pan nakatay da. Sana mabalin. At agidjay nga gama ti mangibos ka na tayo! Ang hilaw, nakariingan ni ikaw. Mabalin yun akasarita iti nang ipaidaan nyo kan kuana. Nay maglakit din tamoyot agagasit isugat apong. Isumot ti nasursuro kiti day dinanang kaw. No kasta, dahil di apong ko iti tumang kinakaamuan nyo. Ang makaagas dagiti pinaalayo kanyak abulbulong kan ukisti kayo. Na po, kaidi panawundak. Kat saan pa'y laang nga uso ka no ide ti may padpadoktor no da sugat da. Nasayat nga ron. Tanay suro na kada kayo dagita. Ay naapok. Di mo laam mo kasla. Aglulukan ti rin na kita makita ti panangibaklayo kiniik kong insang part. Oreda kami apong. Nagdanag kami mo't kanitata. Kung namin matayan ni Iko. Iti panagtulid dagiti aldaw. At adamat arumigri ko ti kasasaad tayo apaw. At dan tumutla pa naglinak ti panawan na po. Di kay kumamapukawan iti namnama. Kaya mo no saan na tayo na masurutan na dun plasido dito'y kimiga o nagbalayan tayo. Ngam at adamat nga umay damang riripaw. Agtalnan ton tibiyag tayo. Lumaparmag mi dahi dya adun plasido. Saan arumbang ada kayo ti mangusig kadagiti basbasyon na apok. Ada korte amang ipataw ti umiso apanusa kan kuana. Mama, ada kayo matlagayam dito arubayan. Itay pa birbirukan kayo. Rimuara kita itamay mayat dito'y apang pasungadak kan ni papam no sumangpet. Itay pa nga awagak. Tadamag ko man sa dino tayan na. Ngam sana sumusungbat. Ihay, iti panagpukaw ni Borog. Kat ado dagiti kayat ko adamagan kan ni papam. Oresyak, Mama. At dapay madmadlaw ko kan ni Papa. Ah, anya dagiti madmadlaw mo kan ko na? Lukas jay nagmay maysa. Kasla nakaununag ti pampanunutan na. Taada pa'y gundaway ang manangad-tangad. Sa intun kuhan, kumitay ta dayo. Iso nga tapak nga dailimlimad na kada tayo. No kasta. Agpada ta iti madmadlaw. Kat agpada ta pa'y iti atap nga kaslaad da palimad. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Panan niya, ta nakarbuat kayo matadwa kini ang hilaw. In kami makilamay karagiti napapatay kakadwan ni nanang. Umayak ko mamat ng agnerbyusa ka makakita kadagiti na tayo kakadwayo.
Oray saan kayo nga umain, wag nervyos kayo. Kaanon to nga agsardang dagito'y ariribok ti biyag tayo anak. Mabalin, ngagtalnan tulang tibiyag tayo. Intun matayan day jay adon Placido nanang. Kat sapay la kuma, tadandanin dumteng day tapanawan. Wan, iso tiramot amin dagito'y apa nagrigrigat tayo anak. Sa adayo kuma, anay sarong tayo dito ikimigaw. No saan aga pukin ko ana. Kinsaan kumamot anatay day di amira nga asawak nanang. No saan agapo itip pa ng patalaw na kadatayo ije San Simon. Ado abi ang tinapukaw, gaputi kinadangkok na. Nga mamag, adan tumot lang supapak dagiti amin ngay nararamid na kinadakas nanang. Kat nudumteng to day tangal daw. Ang mga no pagbabawyan nan tupayon ti panakayanak na. Saan lata sungsong-batan ni papangmuti awag ko kan ko ana iha? Urayan tayo lata na sumangpad. Barang tanda ni itan, mama. Sa di naman nga tagaminan tinagturturungan na. Adag busbusina iti Rorty Gate. Ah, ni papangmulakit din jag busbusina iha. Malasin ko ti panagbusina ti lugan na. Dayayan, nagdardarasan ti may sa kadagiti gwardya apaman mangilukat iti gate. Kung nagtupay ani papangmun ti dimtang iha. Addan ti urayan ta kasarita ta. Iti pa nakatay dagiti kakadwa tayo. At adaman na nakayat mi ti makasursuro nga gigam iti paltog. Miguel, ang hilaw. No kasta nga rod, kanayunan tayo ito nga rod ti agsanay. Intun maitabon ti bangkay dagiti kakadwa tayo. Kaano ti pan nakaitabon na? Sapay ko mga rod, tanalinak to ti panawan. Ibalos tayo to ti panakatay dagiti kakadwa tayo. Datayo ti mangtuntun iti hustisya para kadakwada. Agat arak ka, Placido. Naginumam. Saan mo nadamagan pa nakasangbadag mo ten? Ken, nausawan akon, tainturog ko ngay muna sagbay. Asimang pedak di balay. Da ka di dinarayan nyo apadaya? Iso itala asumangpad kayo? Hindi na. Sumalakit din di, irason ko. Kasta ka di, honey? Sino tinagpadaya na panam? Nalpasan ti padaya. Isu nga uray ibagakawanan ti mabutan yun panggabi o ti mabaan. Simperkwensa. Sa anak aman nakidaya tap numapanak makidaya ako nam. Sige nga rin ang medyo nasakit ti ulo. Kadapay lang hangover ko. Sige, napagupayit na. Kaya't kupay ti maturog. Mabitlaan, papa. At nakadi pa ibagayo. Ado dagiti kayat mi adamagan kan malawlawgan kada kayo. Kas kumay diyan niya. Mama, da kayon timang kisarita. Mas daw kami. Tasaan mi matlangan ama pasangpet ni Burog. Patwa banggis. Mailiw kayo launayin kang kwanaya. Ibagat lang aroda na nagbakasyon. Anya kumapay lang di kaya diyo amamuan. Ngata. Apay ngagdwa-dwa kayo. Hindi magbaga. Gaputan na pan mi binirok ni Burog ijay lugar da, papa. Saan mi anak kita ijay? Wan. Patwa banggis. Nasanakan mi ti pagtaangan da. So anadoktalan mi nga awan ni Burog ijay. Anya kumati amok. Hanggang sa dinong aroden tinapanan na. E din to nagbakada ka niya nga gawi di dyan lugar da. Ani, no amom tinapanan ni Burog, di mo kuman ilimad. Kasi mati pamilya ng agdamdanag. Ibagamon ti agpaiso. Saan kan nga agilimad? Patwa banggis, ulitag. Apay ang masiknan kayo launay, mailiw kayon. Kankano pa'y ngayon ulbudang ka, Agripina? Masansan nga ululbudan na, Placido. Iso adi ka mamati iti anak ta nagpakadaken ka ni Burog nga agbakasyon. No di kay mamati awan maramidak, nga manyati kaya tiyo aparwaran, ha? Papa, adalakit di ba kagapo no apay akala at nagpukaw ni Burog? Miguel,
Kaduayo matmanan dagiti agregat unay ang makasursuro a pumaltaw. Ti amukat, makipagbantay da pailaang iti lamay dagiti kakaduayo a napapatay. Nanang, iti pa nakatay dagiti kakadwami. Ad-adda narubruban ti gagarda ang makasursuro. Takayat da nga ibalas ti pa nakatay dagiti kakadwami. Anya? Nalabas nga minuna yan ti paningikuspil kada tayo da Don Placido, nanang. Kat napunuan dan. Isu akayat dan ti lumaban. Pugak, nadugtala ng dagiti agina kagulol budak kadakwada may baban ka ni Borog. Iso nga igadyo ti mang biro ken kuana. Tapno makasubli ni ti balsyon. Awan danag. Ure dobyekto pa iti bagak abono siya. Sige, basta biruken nyo ni Borog asi bibiyag. Asino dya kinasaritam? Kasla nang ko tinagan ni Burog. Saan? Awan ti dinagdakamat ko aborog iti panakisarita ka di silpon. Siyak nga ta tinagriro? Amangan no datultuling mo nagrepina, tadi mo mangag. Ala, pasensyan. No, siyak ti adabidot na iti panagtingag. Agam ulitak ti saludsod ko kan ka. Talaga ka diya nagpakadakan ka ni Burog, kat imbaga na ngagbakasyon tada problema ti pamilyada. Amo, magrepina. Maluklog sawa ko niti ulit apa ng damag mo may panggapit dayta. Anya ti mabalin ko no kas natin rason na kanya kiti nagbakada. Mala, sapay la kumatadi ka agul-ulbod, Placido. Gapon lang kini Burog, pagbalinan dakon nga ulbog, pato apangges. Sa bagay, nuul-ulbudan na kami iti anak ta. Amo ka maduktalan min tumetlaang ti kinapudno. Ket no maduktalan mi nga agul-ulbod ka, sigurado anakarkaro ama ikatumetan ti panagtalagken ka ti anak ta. Lumarayin kayo na pumaltog kakadwa. Ket no kanayon ti panaginsayo yo. Sigurado, agbalin kay tumat nga asintado. Kay kayat mi tatang no adu tayo ama kaammo a pumaltog. Tapno saan da tayo ton abasta may kuspil. Nang runa da Don Placido. Talaga abalsin tayo. Iso nga agawaan nyo tag sursuro. Baring kabaalan tayo ton asarang 20 persona. Awan tagang ganab tayo ang nakisarita kan ni Papa. Taawan mat impudno na kada tayo. Huwag nga rod iha. Ngam sa anak amamati iti paulit-ulit nga ibagbaga na nagpakadakan kuana ni Burog. Idi agbakasyon pailaan. Napudno, anag bakasyon. Adda ko maiji balayda. Iti pa nang berbirok ta ni Burog. Kat kasta unay adanag ti inana. Asino nga minti saan amadanagan? Kat saan da nga mo no sa dino ti ayan ni Burog. Sa may sa babasit lanupay dagiti anak da. Nupudno ti atap tanga da ilimlimad kadata ni papang mo. Anya nga ta ti aramidan ta, tapno maduktalan ta dagiti ilimlimad na. Ada na panunot ko, Mama. Anya day ta iha? Paliiwan tayo ni Papa. Miguel, nakaluto ako niti pangaldawan tayo. Ingka ayabanan da ang hilaw ken dagiti kakadwa iti napanda nagsanayan a pumaltaw ta agita sara kaon. Nanang. Ta cellphone mo daw mawawag. Sino nga tada ito nga umawawag? Hello. Sino da ito eh? Kananya ti bagang tayo nawagan na. Pato apangges. Di nagmabigbig. Don Placido. Agyaman na ibusisan na matalain, Miguel. Apay nga nawagan da. Kaya't ko ngay bagakang ka. Kada kayo kan anghino. Agumay kayo tipungtot ko kada kayo. Uraman kayo impyerno no makita kayo. Anya tinaragsin ko maabasol mikin ka Don Placido. Tapno ibagam kada kami tikasta. Saan mo nadamagan ba eh? Amom no anya ti pagpungpung tutak kada kayo nga gaba.
Gapo ka dit adamanin na tayo apasurot mo Don Placido. Ayop kayo. Nayaayop ka Don Placido. Kat na ito'y titandanam. Dandanin ti aldaw apanigibalas ko. Kat nga dumteng tuday tagon daway. Pagbabawiyam to, di pa nakainak mo. Pata pang Krista dia Miguel. Siyagit din ti butbut nga na. Nadandalang di paltog. Kunamlan wasido dan nakalaingan. Saan ka pa lang agbalingkan niya, Miguel? Nalakakala nga patayan takayarigam titimal. May dilig ka kaniya. Sino nga tamat eh? Ni Burog. Hello, Burog! Sa dinutayan mo, ibagam tay tamat lang o may dakaalaan. Hello? Payan di ka sumungbat. At yung tinapasamak mo. Hello, kunak! Simungbat kamot lang. Saan na si ka ni Burog? Sino ka? Apay nga daking ka ti cellphone na. Sa dinutayan ni Burog, agsaw ka! Inidabnan? Saan na sinong batan ti saludsod ko? Sa dinutayan ni Papa. Ada iti likod ti balay nga agin inom amay-may sana iha. Anya? Agbalbalinin ang mamartak. Diyak nga rod maawatan ita dagiti tigtignay ni Papam. Pudno ka di ti ataptakan ko na, Mama. Nga dapalimod ni Papa. Kas nakanayan namin ang maburiburan ka dagiti aldaw. Patayan kayo amin! Ni Papa. Ano tapos pasawakan ko na? Ay, nabartakan! Ay na! Paputukan iti paltog! Inakanawaan! Saan, Mama? Di kayo mapagkatayan na! Madabang magpapaputok ni Paltog! Mama! Mama! Miguel! Miguel! Apay nanang. Apay ta nagdardaras kayo ngay masinagitian ko. Agdadamag anang ko iti radyo. Kat sigurado ang makigtot ka no maamuham. Anya ka diray ta damag nanang. Ni Don Placido. Naghurumintado ka no iti balayda. Kat napundaan ni Doña Agripina iti naiwawa abala. Anya. Kat kumusta ka no ni Doña Agripina? Natay ka rin nanang? Saan mo ito na naibaga ti reporter no natayo no si bibiyag pa ni Doña Agripina. Apay ka no ta naghurumintado ni Don Placido. Awan pa iti makaam mo. Ngam inwayat ka nun dagiti pulis ti investigasyon. Influensyado ni Don Placido tatang. Ado ti kwartana. Ado ti koneksyon na kadagiti agturay. Isu nga oray no adda maduktalan dagiti pulis iti paragimbestigada. May papan iti panaghuramentado na. Sigurado asaan na may waragawag iti publiko. Kastamat ti pampanonote kang ilo. Mapasamak lakit biti news black. Kumusta ni Ma'am Chloe? Papa, saan pa'y anak kapuot? At dapat lang iti kritikal ka sa saad. Saan ko lagad di mapakawan ti bagik namatay ni Mamam? Anya nga min tinadagsa na problema yo, Papa. Apay nagpalto-paltog kayo. Mabalin ka di nakpagdamagan ti saan ko nga wasong batan. Idi pa'y lamad-madlaw mi kini Mama nga adda nadagsa na parikot yo. Isungay pa kayo kumano niya man day tatapno barang matulungan da kayo. Oray ibaga kita di matulungan ni Mamam. Delikado ti kasasad na. Numatay ni Mama. Jakam mo numapakawan kayo pa'y. Anya? Ikararag yung laangan na makalasat ni Mama kan patay. Tano saan? Ang mga nudwa kami ang mapukaw iti biyagyo. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.